täna on meil kotitäis riknenuid porgandeid. CNG gaasil töötav Škoda ja plaan. Plaan on sõita Vinni biometaani tehasesse ja vaadata, kas nendest porganditest on võimalik siis toota piisav kogus biokütust, et selle sama autoga näiteks jõuda tagasi Tallinnasse. Rubriigi toob teieni Alexela. Muudame maailma. Ja me teime natukene ka külakosti, seda küll mitte majustamise eesmärgil, vaid tegelikult tahtsime uurida, et kui palju sellest kogusest porgandist saaks toota biometaani, et kas me saame enda autopaagi täis? Ei ole keeruline öelda, et mitu kuubmeetrit biometaani sellest 10 porgandist saab. Et liiga palju ei saa, aga ma tean näiteks seda, et ühe lehma aastasest sõnnikust saab cirka üks keskmine sõiduauto sõita 5000 kilometrit. Alexela ja Infotari biometaani tootva ühisettevõtte juht Kristjan Stroomi sõnul saab rohegaasi toota nii sõnnikust kui porgandist. Baastoore on nagu põllumajandus jääde sõnnik läga, toiduainetööstus, puuviljad, piimatööstuse jäätmed, vadak ja nii edasi. Tegelikult neid võimalusi on hästi palju. Täna toodetakse biometaani neljas kohas, et see kindlasti nagu vajadus on 3-4 korda suurem. Ja tegelikult ka on olemas see tooraine Eestis koha peal. Biometaan on hea näide tooraine oskuslikust ärakasutamisest, kus kasu saab ka jaama toorainega varustav põllumees. See põllumees, kes algselt selle tooraine annab, saab ka selle nii-öelda digestaadi või käärituse tagasi, mis on tegelikult parem nii-öelda põlluväetis, kui ta oli nagu punkti saa. No selja taga olevas mahutis on praeguse hetkeseisuga 248 kuubmeetrit vedelat toorainet, ehk siis ühte osist, millest odetakse biometaani. Siin on aga värske, soe ja mis seal salata, et vägagi toitainete rikas tahke tooraine. Mis pannakse siia nendesse koludesse, omakorda segatakse see vedelaga kokku ja lõpuks jõuab kõik see käärititesse. Nii ja need on siis nüüd need kääritid ja siin siis imiteeritakse tõepoolest siis seda protsessi, mis toimub lehmakõhus. Pidevalt segatakse seda asja ja kaas eraldub, kaas kogutakse kokku ja suunatakse võrku. Kaas, mis tekib käärititest käeritusprotsessi käigus, kogutakse siis nii-öelda katuselt kokku ja mööda torusid liigub ta nüüd juba edasi siia puhastusjaama, kus siis sellest eemaldatakse ebasobivad ühendid, nagu näiteks CO2 ja hiljem juba liigub ta edasi sisestuspunkti, kust kaudu jõuab ta juba võrku, ehk siis tarbijateni. Võtame siis oma ädised 10 porgandid, lisame veel natukene siit lahotsa talust toodud porgandeid ja anname enda panuse rohegaasi tootmisse. No olgem ausad, aga auto summutist küll mäda porgandi ega mingit muud kaalika lõhna ei tule, seega täiesti normaalne kütus. Ja mis siin salata, et meie sõit Tallinnast Vinni ja tagasi läks meil maksma suurusjärk 7-8 eurot. Kokku on tanklaid praeguse hetkeseisuga Eestis 21 ja kui oleks Hiiumal ka veel tankla, no siis oleks puhas lustun liibe CNG autoga mööda Eestit ringi kulgeda. Rubriigi toob teieni Alexela. Muudame maailma.